kulikonse komwe mukumvera komanso ukuonera kanema wa Times pa Facebook Times 360 Malawi. Iyi ndi programu yapadera yomwe akutipatsira ndi abungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission. Mu studio muno lero lino muli ndi ine Kathe Maulidi komanso talandira alendo amene ndi wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Anabelo Mtalimanja. Takulandira zikomo kwambiri tathokoza potilandira zikomo. Talandiranso ndithu mlendo wina amene ndi David Matumika Banda amene ali mkulu kubungwe limene loyendetsa chisankho la MEC. Takulandira zikomo kwambiri potilandira program imeneyi zikomo. Mu program yathu ya lero tikhale tikuunikira nkhani zingapo zokhudza chisankho. Koma nkhani zina zomwe tikhazikikepo ndi nkhani yokhudza kuunikira mayina akapena kutsimikizira mayina mkaundula wa voti. Komanso nkhani yokhudza makina amene agwiritsidwe ntchito pa chisankho amene akuatcha kuti elections management devices. Komanso nkhani yokhudza kampani yomwe ikuthandizira ndi makina awa imene ya Smartmatic. Kufuna ndithu afotokozerepo kuti kodi nkhani zimenezi zikuyenda bwanji, komanso kodi nkhani ya makinayi ikuyenda bwanji. Kanthawi kena anthu mukhalenso mukupatsidwa mpata kuti mufunsepo mafunso poti program imene ikuonetsedwanso pa tsamba lathu la Facebook Times 360 Malawi. Anthu mutha kufunsa mafunso pa tsamba limenelo ndipo mafunso amenewo ndikuthandizani ndithu kuti afike kwa akuluakulu omwe tikucheza nawo program yathu ya lero. Poyamba tiyambe ndi nkhani yokhudza kuunika komanso kutsimikizira mayina mkaundula wa voti. Mwina ndiyambe ndi apampando abungwe la MEC Mtalimanja. Tatifotokozerani kuti MEC yakonzekera bwanji ndondomeko imeneyi. zikomo kwambiri Kathe chifukwa cha funso limenelo. Zoonadi pakali pano bungwe la MEC tili pa ndime yowunika komanso kutsimikizira mayina mkaundula wa voti. Monga tonse tikudziwa mbuyomu tagwira ntchito yakalembera pamene anthu dziko lonse la Malawi nzika zovomerezeka zinakalembetsa mkaundula mayina awo mkalembera kuti alowe mkaundula wa voti. Titachoka pamenepo tinachita ntchito ya matransfers. Tsopano malinga ndi malamulo komanso ndondomeko zathu talowa nthawi yokuti aliyense amene analembetsa mkalembera wa voti atsimikizire kuti mbiri yake yatuluka bwinobwino mkaundula. Ntchito imeneyi tikugwira ikhala magawo atatu monga takhala tochitira ntchito zina zija. Gawo loyamba lili mkati, tinayamba dzulo pa 13 iyenda masiku atatu ndikuti dzulo lero ndipo titseka ku masenta mawa. Tili ku Chitipa, ku Karonga Town, Nzuzu City, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Neno, Phalombe, Chiladzulu komanso Mulanje. Kumasenta kwathu timatsekula itikoloko mmawa ndi kutseka folokoloko madzulo pa masiku onse atatu. Komanso kuonjezera pamenepo takhazikitsa njira yapadera yodzera pa SMS kuti munthu akhoza kutsimikiziranso kudzera pa SMS. Njira yake ndi kutsindikiza *2509# akatero ndi kuti afunsidwa kuti asankhe chiyankhulo chichewa kapena chizungu. Akasankha ndiye kuti afunsidwa kuti atsindikize nambala ya unzika kapena nambala imene ili pa chiphaso chovotera. Tikayang'ana chiphaso chathu chovotera chija pali nambala yayitali ndithu koma ikuyamba ndi G. Nambala yake ndi imene ija. Ndiye kuti munthu akatsindikiza nambala ya unzika kapena nambala imene ili pa chiphaso chovoterachi ndiye kuti dzina lawo komanso senta imene analembetsera zituluka. Zikakhala kuti zonse zili bwinobwino palibe vuto lina lililonse ndiye kuti atsimikizira. Akatero ndiye kuti munthu uja wachita verify their details in the voters register. Koma amene akudzera ku SMS akapeza kuti pali voto mwina senta yatuluka yolakwika, dzina mwina silinalembeke bwino kaya pali voto lina lililonse ndiye kuti apite ku senta. Kwa iwo amene ali gawo loyamba ndiye kuti masiku ake ndi amenewa. Agawo lachiwiri ndi lachitatu tifotokozeranso ma date yake kutsogoloko ndiye kuti akapita ku senta kuti akalongosole kuti pamene pavuta ndi apa ndipo tikhonze.
ndingonjezeranso tidakali pomwepo kuti ntchito yotsimikizira choyamba monga ndafotokozerera ndiyo kuti inachita kuyikidwa m'malamulo. Anzathu okonza malamulo pozindikira kuti tikamachita ntchito yakalembera chipakhozo kuti mwina pali vuto lina mwina dzina silinalembedwe bwino kaya ndi chaka chimene kaya ndi silinatuluke bwino nde anachita kukhazikitsa kuti pakhale nthawi yotsimikizira ndithu kuti zonse zatuluka bwino. Komanso lamulo lomweli limatiuza ife ameki kuti tipereke kaundula yense kwa anzathu azipani kuti iwonso akhale ndi mpata kuti achite kauniuni, chifukwa ifeyo munatsatira ndithu munatimva tikunena kuti talemba anthu kaundula okwana 7.2 million koma timanena kuti nambala ndiyogwirizira kudikira kuti tigwire ntchito yotsimikizirayi kusonyeza kuti anzathu azipani komanso mabungwe amene saboma amene akukudzidwa ndi za chisankho nawonso ali ndi mpata okuti aunikire kaundula uja kuti kodi amene ati pali anthu 7.2 million ali modi kapena mwalembedwa anthu ena amene sanafike ku senta. Iyi ndi nthawi yowunikira kaundulayi pokuti tithandizire zimenezi anzathu azipani pano pali ndi zipani za registered 23 onse tapatsa kaundula ameneyo kuti adekhe ndithu aunike bwinobwino ngati pali vuto lina lililonse takhonzanso njira kuti atidziwitse kuti tapeza vuto lakuti longosolani apa ndi apa. Komanso mwa malamulo pa senta ina iliyonse tikhazikitsapo kaundula pa senta imeneyoyoyo so tiyerekeze kuti senta chimutu ndiye kuti taprinta kaundula wapa chimutu ndikukhazika tikamata ndithu pakhoma kuti aliyense athe kuyang'ana kuti ndilipo. Komanso kaya ndi mabungwe amene saboma akhoza kupitanso ku senta kukaona koma chifukwa chokuti pa senta pazikhala kaundula pa senta pokhapo kusonyeza kuti sakhala wa dziko lonse takhonzanso njira kuti tayika kaundula of course ndi electronic tayika kuma regional offices kwathu konse ku Blantyre ku Mzuzu ndi ku Lilongwe kuti azipani naso kaya mabungwe amene saboma anthu amene afuna akhoza kupitanso kuti akaone kuti kodi kaundulayi watuluka motani ndipo ngati pali vuto tapanga place ma complaint forms pa ma center komanso kuma office kumene tafotokozerako kuti amene angaone vuto lina lililonse atidziwitse kuti tilongosole. Koma pomaliza ndifotokozerenso kuti ntchitoyi tigwira kuchoka pa 13 May kumidzulo timaliza pa 31 May. Ndiye ngati pangakhale vuto lina lililonse nthawi yoti dziwitsa ndi imene kuti tikhonze chifukwa mwa malamulo tikuyenekera kuti tilongosole ntchito zonse zakaundula ndikutseka kuti kenako tipite ku ntchitono za kukhonzekera kuponya voti. Ndiye ndikupempha ndithu kuti onse amene angakhale kuti aona vuto chondigwiritsani ntchito ma complaint form aja afotokoze kuti vuto ndi chani kuti ifeyo tilongosole zonse kuti pakamafika pa 31 tikhale kuti nkhani zakaundula tamalizana nazo. Ena ali ndi mantha ena kuti bwanji ndikapita dzina usakalipeza zikhale motani tatifotokozerani zapani ziboreka na chair fotokoza galezo munthu akafika pa center paja nkupezeka kuti dzina lake palibe muchane na chairperson kuti pakakhala form ndi form ija akanena ndithu kuti ineyo ndinalembetsera pa center ino koma ndinabwera uzatsimikiza koma dzina langa palibe ndi feti zaona ndithu kuti fufuze kuti zachitika bwanji kuti dzina la munthu lisakhalepo pa center imeneyo. Ndiyafuna ndinene kuti pakhoza kukhala zifukwa zingapo zimene dzina la munthu silikupezekera pa center. Choyambirira chokhala munthu ameneyo sanalembetse pa center imeneyo ulapai anasamutsa malo awo ovotera ndiye kuti ofunika titsindikiso lero kunena kuti amene anasamutsa malo awo ovotera kuchokera center ina kupita center ina apite kumalo kumene anasamutsira malo awo ovotera pa transfer ija. Akapita kumalo kumene analembetsa poyamba ndiye dzina lawo lichasilikatani silikapezeka. Paliso ena amene analembetsa kawiri mukakhala munalembetsa TSZ chisanzo chanapereka chairperson kuti munalembetsa pa chimutu ndiye nkupitaso nkukalembetsa kumphungu. Mukapita kumphungu simukalipeza dzina lanu, dzina lawo likapezeka kumene analembetsa koyamba kuja chifukwa imene ya kumphungu ija kakhala ngati ndi duplicate. Ndiye pasifukwa zimenezi kuti munapanga transfer
mwina simunalembetsere malo amenewo kapena munalembetsa kawiri zikozotheka ndithu kuti munthu sunatani dzina lako osapezeka kapena kutheka ndithu kuti sunalembetse kumene ndeti dzina lako silikapezeka koma ngati ukutsimikiza ndithu kuti unalembetsa mukaundula wa chisankho ukapita pa center paja ndeti ukakumana supervisor akakuonetsa limene anena chairperson kuti pakakhala kaundula wina umene tamuprinta wapamalopo amene amukhoma pamalo paja komanso pali makina a EMD amene munatikhali kufotokozera mtsogolomo mukayika chala ndiyo chala chija ndimene chikatitsimikizire kuti inudi uthenga wanu kapena information yanu ilipo mukaundula muja kapena palibe zonsezo zikakhala zikulephereka ndithu munthu utsimikizadi ndithu kuti ineyo nalembetsa pamalo pano mja ndanenera muja kuti pakakhala ndithu form imene tikapemphe kuti afile details zawo kuti ife kuletire ndicholinga choti tikamatsimikiza tsopano kuti tili ndi kaundula wa chisankho cha 2025 zikhale ndithu kuti aliyense amene alembetsa alimo mukaundula komanso ngati pali zinthu zina zimene anthu akutidandaulira kuti kodi izi zapezekamo mu bwanji ndeti ifenso tizionekere ndeti mafuna ndipemphe mongonjezera kunena kuti ndondomeko imene yofunika ndithu kuti tiitenge ndithu kuti ndi ndondomeko yofunikira kwambiri kwa azipani kwa amene analembetsa chisankho komanso kwa ena onse amene amatenga nawo mbali pa chisankho monga ma observers ndi ma civil society organizations kuti nthawi ija mayidikirira ija mukamanena ndithu kuti tikufuna tipange audit nyengo yake ndi inoyo yonena kuti ameki akupatsani ndithu kuti the preliminary voters register ndi imeneyi ngati pali zovuta ndithu abwereno atiuze ndingopereka chitsanzo imene chinazachitika pakanthawi apo mujapanena kuti mayina asowa mukaundula wa meki anthu ndithu amatchula ndithu ma figures ndithu nthawi yake ndija ndinoyo ngati mayina adi anasowa ndi kuti azipani atithandiza amene analembetsanso kuti azavota atithandiza nkubwera ndithu kuti tamuona kaundula wanunja tili ndi mayina awa amene sakupezeka mukaundula ukomano munthu kupezeka kuti wachoka mwina mdziko muno apa nyengo imeneyi komanso kuti mwina akudwala mwakayaka sangakwanitse kubwera kuzatsimikiza yekha ndizotheka kutuma munthu ayi monga takhala tikufotokozerera kuti ntchito za kalembera aliyense amafunika kuti abwere yekha chimodzimodzinso nthawi ya kaundula munthu afunika apite yekha ku center kuti akatsimikizire monga afotokozerera amatumika banda ndiyokuti munthu uja akabwera part of the verification tikagwiritsa ntchito fingerprint ndiye kuti ineyo ntakhala kuti ndakanika kuti sindinapite ndiye ndikupempheni inoyo maulidi kuti mukanditsimikizire pakakafika pachala pakavota chifukwa chala chanu ndi changa ma fingerprint ndosiyana ndiye ntchitoyi munthu sangathe kutuma nzake koma pozindikira kuti mwina anthu ena akhozokhoza akwanitsa okha kupita ku center nkona atayika njira yodzera ku SMS kuti if someone cannot physically go to the center ngati sangakwanitse yekha kupita ndiye kuti akhoza kudzera ku njira ya SMS kuti atsimikizire kuti ma details awo ma records awo ali mukaundula mwina mungolankhulaponso munthu akufunika abweretse chani pobwera kusachita ndondomeko imeneyi zikomo kwambiri munthu pobwera choyamba umboni kwa ife kuti munthu analembetsa ndi chiphaso chimene timapereka chija mukakumbukira munthu akalembetsa timapereka chiphaso chovotera kapena ndinene kuti voter registration certificate ndiye kuti pobwera kuzatsimikizira mubwere voter registration certificate yanu kapena mubwere ndi chiphaso cha unzika mukakumbukira paja timatha kugwiritsanso ntchito timagwiritsa ntchito chiphaso cha unzika ngati umboni kuti munthu uyu ndi nzika so akhozobweretsa ma document awiri amenewa pakakhala kuti mwina document imodzi yasowa ndoti akhozobwera ndi inayo koma nditsindike pano kuti umboni kuti munthu analembetsa ndiye ndikapepala kacha kusonyeza kuti monga anafotokozera kuti munthu atakhala kuti wabwera akunena kuti analembetsa ife tifuna kuti atipatse ka voter registration certificate kaja akakhala kuti alibe tiyesera kumupanga search ndi dzina lake koma tikamachola dzina tiyesetse tikumbukire dzina limene tinalembetsa zimatha kutheka kuti mwina anthu ali ndi mayina awiri ife tikufuna dzina limene analembetseralo komanso ndikuti mwina tikupanga search kudzera mu chaka chobadwa
koma umboni weniweni analembetsa ndi chiphaso chovotera, ndiye kuti anthu akamabwera abwere ndi zimenezi. Mwina abanda taonako kupita ku NRB mwina kukalembetsa mwana birth certificate kuchita search kupezeka dzina la mwana atuluka ambirimbiri ofanana. Ndondomeko imene yomwe mukunenayo kuti ngati palibe umboni umenewo tikovotera katayika mwina ID palibe kuchita search mu system kugwisa ntchito dzina la munthu sizikabalalitsa pamene poti mwina kupezeka mayina apezeka mwangapo mu system munthu kupezeka kuti mwamutsimikizira pa dzina lolakwika. Sizikabalalika kuti muchanene na chairperson kuti choyambirira ndi dzinalo. So mwina akangana kugwisa ntchito dzina ndizoonadi kuti apezeka mwina abwera abanda angapo, then chachiwiri azayuza amene amanenera kuti date of birth. Ndikuti tipeze David Matumika awiri komanso obadwa tsiku limodzi zimene zoti mazona kuti tisikande tikupanga elimine mpana timpeze David Banda weneyo. So no chinanso ndichandanira kuti pakhaso chithunzi ndera akapanga search mochaka kuti pabwera mayina ambirimbiri akagwisaso ntchito chaka kubwera abe ambirimbiri mpaka natikafika ndithu pa chithunzi cha munthu uja nkumudziwani ndithu kuti amati nkumuonetsa ntchito iyi yotsimikiza CIFeyo ameki yayi ndi amene analembetsaje kuti atsimikizeni kuti dzina langa lilimo mukaundula. Ndi muchatanena mja kuti choyambirira pali register imene taita ili ndi zithunzi. So nkotheka munthu kufika pamalo paja ndikuona dzina lako kuona ndithu chithunzi changa ichili apaja ndito watsimikiza. Komabe ife for our records ndifai tumafuna ndithu kuti ayikebe chala chija kuti ifeso tisunge ma records aja. Ndiye kuti papezekedi ndithu kuti mpaka nakukapeza anthu atatu osadziwa ndithu kuti munthu weniweni ndi uyu. I don't think zimene zikhala zoti zingachitike yayi chifukwa tisikati kuchotsa ndithu mapanga eliminate mpaka nakafika ndithu pa chithunzi cha munthu uja nkudziwadi kuti munthu amene waboza tsimikiza uja ndi amene. Ache ndondomeko imene ndiyofunikira motani tikuyenera tipange ndondomeko imene chifukwa chani? Zikomo kwambiri. Ndondomeko imene ndiyofunikira chifukwa choyamba tikufunika kuti titsimikizire kuti mayina onse amene tili nawo mukaundula atuluka bwinobwino. Komanso ifeyo ngati ameki tikufunika kuti tiwerengetsere wina aliyense amene analembetsa. We need to account for each and every person who registered. And njira yoti tipangire imeneyi ndiyo kuti kuperekano kaundula ogwirizira uja kuti aliyense amene analembetsa abwera azatsimikizire kuti ineyo ndinabwera kuzalembetsa ndipo dzina langa latuluka komanso latuluka bwinobwino. Komanso koposaposa kwa nthawi kuyambira August nzathu azipani ndi ma stakeholders nakhala kunena kuti tifuna tichite kauniuni tichite audit kumekiko chifukwa tifuna titsimikize kuti anthu amene mukunena kuti mwalembetsa munalembetsadi komanso munganafotokozera kunatuluka nkhani yayi mayina 1 million asowa yayi mayina 1 million afufutidwa. Nthawi iyi ndiyo kuti aliyense achite kauniuni atsimikizire kuti ine ndinalembetsa dzina langa lilipo, dzina langa silinafufutidwe monga zimakambidwe nanga sife tinafotokoza kuti ife sitinafufute dzina lilali. Aliyense amene tinamulemba dzina lake lilimo mukaundula. Inoyo tsopano ndi nthawi anthu achite kauniuni atsimikizire kuti tikamapita kutsogolo tonse tikhale kuti tayima pa mfundo imodzi kuti kaundula wathu ndi uyu. Aliyense amene analembetsa alimo, dzina lake latuluka bwinobwino, center imene analembetsera kapena imene anapangira transfer ndi yomweyo. Komanso on a practical level izizi zitithandizira kuti pasakhale mavuto ena aliwonse kuti tikamafika tsiku la polling pasazapezeke munthu onena kuti apezeke kuti wabwera kuchimutu koma dzina lake lili kumphungu. Ndiye kuti atenge nthawi kuyenda iye kupita kukutaya nthawi azakhala kuti aliyense dzina lake akudziwa kumene lili ndipo azalunjika kupita kumeneko chifukwa monga titakhale tikufotokozerera kutsogoloko nthawi yoponyera voti izakhala 6 koloko mmawa kufika 4 koloko madzulo kusonyeza kuti anthu asazakhalenso ali pakalapakala kuyang'ana kuti kodi dzina langa latuluka pati lili motani mwachidule ndifotoze mwachoncho. Mukukambapo nkhani kwambiri yokhudza chifukwa zipani zakhala zikupempha kuti ife tifuna tizapange audit ndi mukumtchulapo azipani ma stakeholders
zimenezo zowapatsa mpata bwanji ndondomeko imene iwapatsa mpata bwanji kuyankha madandaulo awo omwe wakhala kupempha. Monga takhala tikufotokozerera nkhani ya audit yakhala ikubwera ndipo takhala tikufotokoza ndithu kuyambira chaka cha ifeyo ngati ameki sitingangotsegula system yathu on security reasons, koma chimene anthu akufuna kutsimikizira ndichokuti mayina akalembera ndipo kaundula mwatuluka mayina adi anthu amene analembetsa ndipo anthuwo alipodi. Ndipo kuyambira last year takhala tikufotokozanso kuti malinga ndi ndondomeko zathu electoral calendar imene tinapanga share komanso ndi mmene malamulo alili, tikamaliza kalembera tidzapereka voters register kuti anthu athe kupanga inspect and verify. Moti tikukamba chonchimu maye lapita lomweli tinali ndi mkumano ndi ma political parties onse 23 registered political parties tinayitanitsa ndikuwafotokozera choyamba kuti amaliza tsopano kukonza kaundula ogwirizira anso ndikuwapatsa wina ali chipani china chilichonse tachipatsa kope akaundula kuti akakhale nayo pansi aunike bwinobwino mokhala kufunsira kuti tifuna tichite audit kaundula tapereka. Komanso tinafotokozera kuti kodi kaundula yakuoneka bwanji kuti akakamugwira azikatha kutsatira bwinobwino akaimvetsetse information ija kuti kodi agwiritse ntchito bwanji kaundulayo kuti athe kumvetsetsa kuti tili ndi anthu amene amatulukira muja mayina chithunzi dzina. Komanso komalizira kwa kalemberako kuli exception list pamene tikutale kaundula watulutsa anthu amene analembetsa kawiri. Komanso pomweponso pakuonetsanso anthu amene apanga transfer amene achoka center pamenepo kupita center ina kuma center kwina, komanso anthu amene achoka kwina kubwera pa center inepopo. Chomaliza kaundula yonse akuonetsa kuti pa center pali anthu toto anthu angati. Ndiye timafotokozanso zathu azipani kuti nthawi imene timachita kalembera iwo amatumiza mamonita aja ifeyo timapatsa manambala a anthu amene alembedwa per day, komanso wa 14 days potseka timapatsa end of phase statistics kusonyeza kuti anzathu azipani aja they have an idea kuti pa center apa panalembetsa anthu motere, ndiye akuyenekera kuti agwiritse ntchito ma statistics amene amapanga collect aja apange compare ndi kaundula. Ife tikamanena kuti pa center apa pali anthu 2100, they should compare ndi ma statistics amene amalandira aja. Komanso tikamachita ntchito yakalembera yotsimikizirayi mamonitors awo akuoneka kuti akhale pa center aziona kuti zikuyenda bwanji. Zonsezi mukaziona zikumangirira pa mfundo yokuti aliyense ali ndi mpata kapena opportunity to verify na kunena kuti kuunikira mpaka kutsimikizira ndithu kuti kaundula wathu ali motere, komanso mafigures amene akunenedwa ndi awadi ndipo m'malo mwake. Tikambeno nkhani ndikuonjezera pang'ono kunena kuti tikulimbira kwambiri achipani chifukwa chonena kuti pakumakambidwa ndithu kuti tifuna tizapange system audit. Ndiye tikumanena kuti system yathu pakali pano tayigwiritsa ntchito kupangira kalembera komanso kusamutsira malo ovotera pano ntchito kunena kuti anthu atsimikizire mayina awo ngati ali mukaundula. Ndeno ndikufuti titayigwiritsa ntchito pakalembera ndikuti product yake ndi voters register imene tayitulutsa pano. Nchifukwa yake tayitenga nokuwapatsa kuti tisanakambe even za system kuti system yotayigwiritsa ntchito kuti tipangire chani. Tapangira kalembera wazisankho, tapangira ma transfers, ndiye tapatsano product ya zimene tinayigwiritsa ntchito system ija kuti kaundula uja ndi ameneyo. Mmene mumu muli anthu onse amene ife tikunena kuti analembetsa, mulibe dzina limene lasowa, mulibe dzina limene layikidwamo limene munthu sanapite pa center inake nkukalembetsa. Komanso mmenemu tikuonetsani kuti anthu amene anabwera kuzasamutsa malo awo votera ali momwemonso mukaundulawo anachoka malo awa ndipo asamukira malo awa. Ndi mafuna ndipereke chitsanzo kuti mmene magwira ntchito for example ku banki zikakhala kuti ndalama zako iweyo kuzoona kuti ndalama zanga sizinaende bwino ku banki. Choyambirira chimene umapanga
ndikukatenga statement amakupatsa statement kuti inuyo statement ya account yanu ndi iyi ndo ukaitenga statement ija umaunikira ndithu kuti tsiku lakuti ndinatenga 20,000 kwacha tsiku lakuti ndinakaponyako 100,000 kwacha zinakwana 120 apaso ndazayima pa ATM pena ndatenga 10,000 ndipo kwatsaladi chani 60,000 sizimangonena kuti ndalama zanga sindiona zayenda bwanji kuujeni ku account wanga then ndifuna a banki andionetse ndithu kuti kodi system yawo imayenda bwanji imeneyo ndiye position yathu ndeno panopa ndinena kuti achipani tsopano achitenge ichi chofunikira kwambiri kunena kuti zija amafuna zija ifeno tawapatsa ngati pali mayina asowa atilembere ngati dzina la sowa la munthu amene analembetsa ndiye kuti apita pa center paja akalemba fomu ija ngati akhale achipani taawuzanso ndithu kuti ngati zonse zimene mukuona ndithu kuti sizikuyeneka kutero mukaundu ameneyo mutilembere kudzera kwa chief elections officer tikalanda zimene zija ndeti zaziunikira ife pamapeto pake ndikutulutsa kalembera omaliza amene tizakhala tagwirizana nawo. Okay, tikambeno nkhani yokhudza makina amene akubwera ndi smartmatic mungafotokoze kuti makina amenewa akugwira ntchito yanji kwenikweni komanso panali dandaulo kuti azipani amafuna atakaona kuti kodi muli chani mu system komanso akuti pali nkhani yokhudza audit akuti mukuakaniza azipani chifukwa chani. zikomo kwambiri ifa chafunso limeneli choyambirira ndibwerere kaye pambuyo ndifotokoze kuti akasiku oyamba meki kugwiritsa ntchito makina tiyambire pamenepo eti tikabwerera mbuyo tikakumbukira zisankho zapita tikapita kukalembetsa timagwiritsa ntchito biometric voter registration kit chimakhala ndithu kasutukesi amene tingakumbukire makina amene aja sanali ameki timabwereka ku NRB meki inalibe makina awo ndiye makina amene aja anagulidwa around 2015 amene anagulidwa ndi chithandizo under project ndi ya UNDP motero koma choyamba tinene kuti meki imabwereka kuti ichite kalembera komanso ndi ma processes ena chitatha chisankho cha 2020 popanga review chifukwa chisankho chachikatha kumakhala nthawi yowunikira kuti zinthu zayenda bwanji. One of the things inali yokuti makina ifeyo tilibe makina athu komanso makina watha agwira ntchito atopa ndiye chisankho chinapangidwa kapena kuti chiganizo chinapangidwa kuti meki igule makina ake. Process imeneyi sikuti meki inangopanga yokha because ma stakeholders amapangidwa inform ndithu along the way monga tichitira ma processes athu ena onse ndipo makina awa asanagulidwe kunakhala ma study visits kupita ku maiko ena otizungulira ndikukaona kuti kodi anzathu akugwira ntchito motani ndipo akugwiritsa ntchito zotani. Pochoka kumenekoko ndipe mphaso kuti matumika mwina alowa mwina ndi mwina chifukwa chokuti nthawi imeneyo iwonso analalipo ndipo ma study visits aja atachitika then a decision was made kuti meki igule makina atsopano ndiye kuti inalowano nthawi ya procurement. Pokhala kuti meki ndi bungwe la boma timagwiritsa ntchito public resources procurement yonse inayenda ndi malamulo a dziko lino a procurement kuthandizana ndi bungwe limene limatsogolera za procurement public PPDN ngonena choncho ndipo matenda ana chichewa chaita ndifuta of no sangasi dokta tingonena kuti so tingonena kuti procurement process inayenda bwino inachitika ndithu ndipo makampani atatu anapanga express interest kuti afuna apange nawo participate Smartmatic, Aratech ndi Miro Systems. Smartmatic inatumiza bid yawo Miro sinapange participate at all sinatumize. Aratech inanena kuti iwo they are no longer interested to participate in the process. Ndekuti ndi Smartmatic International yokha imene inapanga submit yawo.
pokhala kuti inabwera tenda imodzi meki inapita ku PPDA kukafunsa kuti talandira tenda imodzi tipange bwanji. PPDA inapita their professional expertise kuti meki ikhoza kupitiriza to assess and evaluate the bid. Itapangidwa evaluate inapezeka kuti company ya Smartmatic ija yakwaniritsa. Ndi pangepo zipamene ndikufotokozaso kuti meki inachita kuyika ma functional specifications kuti machine amene tikufuna zagwire ntchito 1 2 3 4 5. We'll go into the specifications shortly. Ndipo makina amene amafuna ndifotokoze kuti sikuti ndiofanana ndi oti anagwira kumwina dziko ilo ndi dziko ilo, angakhale kuti makinawo they were manufactured ndi Smartmatic, they were custom made to fit zimene meki imafuna. When Smartmatic itapezeka kuti bid ija yapangidwa evaluate positively, inayitanitsidwa kuti ibwere kuno Smartmatic izapange demonstrate kuti kodi makina mukunena kuti motipangira awa ndi ntchito zimene timafuna zationetsereni. Smartmatic inabwera ku Malawi kuno kuzapanga demonstrate, ndipo azipani they were part of that process through the CMD, Center for Multi-Party Democracy. Atapanga demonstration imene ija meki kukhutitsidwa komanso ma stakeholders even azipani kukhutitsidwa. That's when a decision was made kuti company ikuoneka ngati it is satisfying zimene tikufuna. But even before the contract was entered into, kunachitika due diligence kupita kumene kuli company kuti tikatsimikizire kuti kodi company ili kodi does it exist, zimene akunenazo ndi zenizeni. Ndipo ku due diligence kunapitidwa and kunalinso kuti zonse zinayenda bwinobwino. After all that was ku ACB anafunsidwa to consider kuti kodi zonsezi zayenda mwachilungamo, ndipo company ipatsidwe contract. ACB approved, then zinapititsidwanso ku government contracting unit because it is a requirement kuti government contracting unit ipangeso approve. GCU inapangaso approve. That is when Smartmatic was granted the contract kuti ipange supply election management devices. Meki inagula makina amenewa alipo tikukamba pano 6,500. Ndi amene tagwiritsa ntchito mwina ndi ntchito uku ndipemphe mwina amatumika ngati kuonjezera in terms of the process. I think ikuonjezera kwenikweni palibe kuwandifanira ngotsindika ndithu kuti mwina chithunzi chimene ali nacho anthu kunena kuti ku Malawi Electoral Commission kwabwera makina atsopano, mwina chimenecho chonse chithunzi chenicheni yayi mmene akunena chairperson kuti sikoyamba kugwiritsa ntchito makina yayi. Even mbuyo musankho zonse za 2019 2020 timagwiritsa ntchito makina. Chimene chachitika ndichonena kuti tangosinthano makina akalewo kuwachotsapo ndikuyikapo makina atsopano. Ndiye kuti nkhawa imene amakhala nayo anthu kunena kuti mwina chisankhono chisintha mmene zimene zonse zoona yayi. Chisankho chiyenda mmene chimayendera, sinzomuna ngati cheya mupite kumbali imeneyo kapena tipite panopa koma mwina musanapite ndimati tiyankheko mafunso amene ali pa Facebook. Afunsa pa alaki oyamba phiri akufunsa kuti kodi azipani atapita kukaona mmene makina Smartmatic amagwirira ntchito zitha kukhudza bwanji zisankho zomwe zikubwerazi, chifukwa meki yakhala ikunena mubwereza kuti sakufuna azipani akaone makina amenewa. Sindikudziwa ngati mwalimvetsa funso limenelo kapena ndiwerengenso. Ndiwerengenso mulamveka. Funso limenelo ndithu kuchoka kwa alake oyamba phiri Juma pa Facebook kuti khalenso tikutenga mafunso ena omwe anthu akulemba ndithu pa Facebook, koma ndimati muyankheka limenelo tisanapite kunkhani nayo. Yes, mwina ndikuyankhiratu mwasangasanga. Sizoona ndithu kuti azipani sakudziwa amene makina amene amagwirira ntchito. Muchanafotokozera chairperson kuti even tisanauza Smartmatic kuti tipangireni makinawo. Azipani anauzidwa ndithu kuti ife Smartmatic ndi amene tapambana bid ija ndipo
mukatipasa ntchitoyi tikupangirani makina azagwira ntchito motere molingana ndi ma specifications amene ifeyo a electoral commission tinapatsa a smartmatic. Ndipo makina aja atabwera mjandanenera kuti makina amene alipo panopa tagwiritsa ntchito voter registration komanso voter transfer kusamutsa malo ogwira ntchito pano ndamene tikugwiritsa ntchito kupanga verify kapena inspection kapena verification. Tisanayambe voter registration kuti makina aja abwera tinawuzanso azipani aja kuti tagula makina ndipo alipo 6,500 ndiye tinapita kwa atsogoleri azipani onse. Atsogoleri wa Malawi Congress Party tinakumana nawo paokha, atsogoleri a DPP tinakumana nawo paokha, atsogoleri a UTM tinakumana nawo paokha, zipani zonse tinakumana nawo paokha kutengeraponso atolankhani ma civil society organization mpaka na ndithu ICT ndekuti amene ali ndi ukadaulo wa za makompyuta muzipani muja tinapanganso session yawo yapadera ndithu kuti kuzipaniko mutitumizira amene inuyo manena kuti awawa ndi amadzitsata ndithu za makina a kompyuta anabweranso tinafotokozera ndemene timafotokozera muja timafotokozera ndithu kuti makina aja ndi amenewa ndipo ku meeting kuja timapatsa ndithu kuti atengeni ndithu mwagwire muaoneone bwino kumkhozotenga chithunzi makina ake aja ndi amenewa ndiye timapanga no presentation ndithu kuti makina amenewa ntchito yake azigwira motere ndikumalizisa ndithu tisanayambe ndithu tukaundu kupanga kaundu kalembera wachisankho ndiye amapatsidwa ndithu mpata umafunsa ndithu mafunso kuti zizakhala bwanji mpaka na ndithu nkugwirizana kunena kuti ife tamvetsadi kuti makina amene magulawa atsoona tamvetsa kuti azagwira ntchito motere. Chimodzimodzinso ma CSOs mjandanena muja atolankhani mabwana aso atolankhani timati ma media managers komanso amipingo tinakumanaso nawo kumafuza amene tinazakumana nawo pambuyo patsogolo ndithu komano onse ndithu tinaonetsa ndithu makina aja ndawa kugwira ntchito wake ndikotere ndembe naonenera alake Phiri Juma kuti titawalola achipani kuti azaone kumene amagwira ntchito makina even achipani waya akhakunena kuti makina ota anationetsa ndithu tinagwira manjamu andi timadziwa ndithu kuti magwira ntchito motani ndiye chimene tikunena nchonena kuti makina aja tsopano atulutsano voters register ngati pakhale kudandaula ndikuti kudandaula kukhaleno pa voters register meta atulutsa ija aneneno kunena kuti maina amene alumwa akuti kayikitsa kapena mwachotsamo maina ena kapena maonjezeramo maina ena ine ndiona ngati nkhaniyo iyende motero mwina muli ndi zonjezera mechair tisanapite kufunso lino ndimafunanso kuti kuonjezera kuti makina wasanayambe kugwira ntchito tinapanga ma demonstrations ku meeting iyi ya ICT inalowaso mkati pang'ono kufotokozerano kuti kodi makinawa anapangidwa bwanji chinthu chimene tinanena kuti sitingapange and that remains the position of the commission is sitinganene kuti kodi security mkatimo ili motani chifukwa monga aliyense angathe kuvomereza sizingakhale it will not be prudent of the commission kuti tinene kuti security imayenda chonchi because tikati chilichonse pambalambanda we are compromising the system koma tikamalowa step ina iliyonse apart from the initial demonstration mene tikamapita ku stage inaso timayitana azipani ndikuwafotokozera kuti pano tikukayamba stage iyi nde kuti izizi tinayamba pomwe mukakumbukira tinali ndi kalembera tinkacha kwa chitsanzo pilot ongoyesezera tinayamba ndi kalembera ongoyesezera ifoti makina nalo titangogula new and of course they were made to the specifications of the commission koma tinanena kuti sitingangoyamba kwagwiritsa ntchito tisanayese ndipo tinasankha ma council 8 kuchokera ku dziko lonse tinasankha kotentha kozizira kuti mayangana kuti kodi connectivity ndiyotani kuti tiyese kuti kodi makinawa ayenda bwanji azipani tinafotokozera anatutumizira ma monitors tinachita kalembera uja tinalembera anthu about 8,000 something titabwera kumeneko tinafotokozera kuti tachita kalembera ongoyesezera uja mavuto amene taona ndi awa ndipo takhonza motere pano tilirede kuti tiyambe kalembera ndi popita kukalemberapo tinayitanaso azipani ndikuwafotokozera
kuti tsopano tikukayamba kalemberayo tikukagwiritsa makina malinga ndi mmene tinafotokozera muja, ndipo process izikayenda motere kupanga demonstrate ndithu china chilichonse. Iwo aja ndikufunsa mafunso kupanga choncho tinakapanga kalembera uja. Titamaliza tinabwera kuzafotokoza kalembera, tamaliza talemba anthu provisional ndi awa. Kenako tinali ndi supplementary voter registration tinafotokozaso. Popita kuma transfers tinaita naso topita kuma transfers tikagwiritsa ntchito makina azikagwira motere choncho andi tikamayenda kupita kutsogolokonso tizifotokozera chimodzimodzi. Ndiye funso limene likumabwera la audit ikakhala kuti tinanena kuti ifeyo sitingangolola kuti audit koma mwina musanapitirire make share ndikufuna muyankhire limodzi ndi funso limene lomwe afunsa ndi Redox Fineo eri amene wakufunsa kuti tawafunsani Anabel kuti nchifukwa chani akukana audit ngati mathematics ili yosalongosoka Malawi musatipangire zochita. Okay, mwina funso likuthera kuti nchifukwa chani akukana audit. Akwina kundi comment chabe kuti ngati mathematics ili yosalongosoka Malawi musatipangire zochita ndi comment chabe kuma funso ndilo kuti afunseni kuti nchifukwa chani akukana audit ndi mwina kuti mafotokozaso za audit mutha kungophatikiza limodzi ndi funso limene. Zikomo kwambiri ndiyambire ponena kuti mathematics ndiyo salongosoka. Ndimaona ngati that is an unfair conclusion chifukwa chokuti nkhani zikungokambidwa zambirimbiri. Tafotokozera mmene procurement inayendera choyamba and mu process mosemo palibe amene anabwera kuzanena kuti company ndiyolakwika. Tafotokozanso kuti ma political parties were part of the process. We even have anthu amene anabwera kuti who exactly was representing the political parties. Ifeyo ma records athu onse ama meeting palibe amene anayima ndikunena kuti mathematics ndi company yolakwika choyamba chachiwiri pakumakhala ma narratives ambirimbiri kuti mathematics inatere koma ndimafuna ndipemphe Amalawi kuti tiziyamba kaita fufuza kuti kodi chimene chikukambidwa ndi choona kapena ayi, chifukwa ambiri we are rushing to say mathematics ndiyo salongosoka chifukwa tangomva wina akunena choncho. Koma mwina poti masiku anali sali ndi access to internet apange search afuseka apezeka kuti kodi mathematics yo yalakwika chani. Komanso akamayang'ana ntchito imene mathematics yagwira ku maiko ena timafuna kuti tiyambire pa mfundo yokuti the devices that Malawi is using were custom made for Malawi. Si makina okuti anagwiritsidwa ntchito ku maiko ena. Ndimafunanso ndinene ndili pompo ndiyankha funso la audit lija koma ndimafuna ndinenenso kuti ifeyo ku Malawi kunoko we are not using my devices for voting. Kuno kulibe electronic voting. Kwina kumene anthu akumakamba ikumakhala kuti akumaphatikiza mathematics ndi electronic voting. Koma ku Malawi kunoko ma machines athu tikuagwiritsa ntchito kalembera monga taneneramu, koma palibe amene atakavotere pa makina. Tikukavotera pa ballot paper monga timachitira nthawi zonse monga afotokozerera amatumika banda. Lamulo lathu silinasinthe ngakhale tikugwiritsa ma devices wa to make our processes efficient tikukavotera pa paper. Ndimafuna ndinene choncho. Tikafika tsopano ku nkhani ya audit anafotokoza amatumika koma ndibwerenzanso kunena kuti meki yakhale kufotokoza kwa azipani kuti ifeyo sitingalole kuti tingotsegula khomo la system kuti ayilowani mupange audit fasi tikudziwa kuti akufuna mochani. Tikhoza kutsegula ena apeze kuti akapanga akayikamo zinthu ola kufuna adziwe kuti kodi security protocols zanu ndi zotani kuti atipange compromise kutsogolo. It will be highly irresponsible of the commission to just expose the system because pambuyo tizakhala sukuti tinatsegulira khomo anthu atiwonongera zinthu. We can't do that. Koma chimene tanena kuti amene mukupempha audit takumvani, tiuzeni scope ya audit yo mukufuna muutani
mufuna kuti mukalowa mu system omwe mukayang'ana mojani mufuna mukatani akatipatsa scope ija ifeyo ngati commission we are going to sit and consider kuti kodi zimene akupemphazi zikugwirizana ndi malamulo, is it backed by the law, kodi akufuna akatanimo ndizoyenerera. But over and above that tanena kuti we know kuti china chimene anthu mukufuna ndikuti kodi system oyo mukanena kuti mwagwiritsa ntchito pakalembera mwalemba anthu angati for narrative namakoti ayi mwalemba anthu mwabisa anthu ena mmenemo. So the way to audit the voters register ndimene taperekeramo. The voters register ndimeneyi iunikeni mukanena kuti talemba anthu ena amene sanali taponyamo anthu tionetseni anthu onde atiwo, because if we are saying talemba anthu 7.2 million kale kaundula nduyo unikani ngati pali anthu okuti mukunena kuti uyu sanabwere ku center tiuzeni. Ngati mukunena kuti uyu analembetsa mukaundula mulibe tiuzeni. Tikalandira zonse zija tizipanga consider where there are meritorious things itikhonza pamene zisali meritorious ndikuti tiyankha moyenerera. Koma the position of the commission is kuti we can't just open the system because of security reasons zimene ngati mena ananenera matumika iti kuti if there's a ngati ku bank kwa anthu yayi I'm not too sure kuti ndalama kumeko zikuyenda bwanji sikuti manena kuti a bank give me your system, I want to see how your system is working. Timapanga ma statement ndi zinthu zotero. Same thing with the voters register. Tikaona mafunso ambiri pa Facebook pakuoneka kuti ambiri akukhazikika kwambiri pa nkhani ya mathematics. I think Malawi ambiri ali nayo chidwi nkhani imeneyi chifukwa pano takambirana zambiri timakambirana zotsimikizira mayina nkaundula koma asi ambiri amene akukamba za zimenezo ambiri akufunsa be mafunso okhudza audit. Pali funso lina apa funso limene likuchoka kwa Enoki Nkotima. Iwo wakuti komano mukuona ngati zimenezi zamakinazi sizizabweretsa chisokonezo mdziko muno. Mukunena bwino kuti muwapatsa nthawi azitsogolera zipani kuti adzapange kuwerengera kuti adzapange kuwerengera statement imina comment sana lembe bwino zinazo ndi mwina ndizingokonza pomwepa. Akuti mukunena bwino kuti muwapatsa nthawi atsogolera zipani kuti adzapange kuwerengera azaone ngati mu system kuti anthu analembesa ngati nanga lero mukuwakaniza bwanji kufufuza kuti aone zomwe zili mkatimo then kuti iwo adziwe kuti amalawi alembetsa ndangati komanso kuti mu system muli chani. Ndanena kuti comment ailemba mwina moti amalawi kwesa ma spelling eti koma akutanthauza kunena kuti inuyo mukuona kwanu kukaniza azipani kuti abwerewo khaza aone ngati mwa makinamo kuti muli chani. Mukuona kuti zimenezo sizibweretsa chisokonezo mdziko muno in case kuti chisankho sichinaende momwe anthu ena kuganizira. Anthu sazaona ngati ndi makina amene abweretsa chisokonezo kuti kunena choncho akufunsa funso limene linda Enoki Nkotima ndango lichita ndithu rephrase chifukwa choti zina zomwe alemba sizikumveka bwino koma akutanthauza choncho ndithu mwina mutha kuyamba abanda kena kutikira ndi make chairperson. Azoma kwambiri funso labwino kwambiri choyera kwa Enoki Nkotima. Choyambirira akanena kuti kodi makina amene wasazabweretsa chisokonezo ndine naso muja tinafotokozera poyamba mwina samamvetsera ndimanena kuti sikoyamba yaye a electoral commission kugwiritsa ntchito makina kupangira kalembera wachisankho komanso ndondomeko zina zimene timatsata kuti mpaka natizafike tsiku loponya voti. Ndinafotokoza ndithu kuti tisanagule makina amenewa tinalinso ndi makina ena amagwiranso ntchito yomwe imene akugwira makina awawa. Kwa makina amene aja anali NLB zija zimasutuke simakhaza zikulu zija. Tsono chimene chachitika pano tango wachotsa makina amene aja chifukwa even company imene inkapangayo inasiya kupanga makina amene. Tagulano ena ocheperako amene akugwirano ntchito bwino kupotsa makina aja ndiye palibe chicho simene chasintha iyayi. Ndiye ngati pazakhale chisokonezo
pazakha isokonezo salifa yoti chamakinawo ayo ndinofuna amvetsetse ndithu kuti mmene imayendera ndondomeko mpaka uzafika ndithu kuti bungwe la electoral commission likulengeza zisankho kapena anthu akuponya voti mnatilekeze pamene anthu akuponya voti palibe kusintha kulikonse kumene kwasintha tango leo nkugula makina ena atsopano ndende mujali mafotokozera ndithu kuti makina amene achatira agula ndithu even tisanayambe ndithu ndondomeko yogula makinawo tinawo zaso azipani timazaonetsa ndithu kuti nonse mukudziwa ndithu kuti makina amene timagwiritsa ntchito ndi awa koma tifuna tiasiye chifukwa makina amene aja atha ntchito yayi tifuna tigule awa andi tinayenda nawo mpaka nazafika kuti makina aja natani anagulidwa ndi chimene chachitika pano tagwiritsa ntchito makina amene aja kupangira kalembera wachisankho malo monena kuti munthu uja azibwera azangopeza mapepala okhaokha pa registration center paja nkumamfunsa munthu dzina lako ndiwe ndani ndine Enoch Nkotima munthu uja nkumachita kulemba ndithu ndi cholembera kuti Enoch Nkotima sainani apa ndizitenge zimene zija tikataipe tikalowetse mu computer zimenezo zotayisa nthawi ndemene timapangira 2019 muja mene analembetsa 2018 2019 panonso tinalembesa chimodzimodzi munthu amangobwera ndi khadi yake kapena chiphaso cha unzika kapena ka slip kayenera bika aja kamene ife timangokapanga chani scan tikatero ndeti ndondomeko yake ya munthu uja yalowa muchani mu system yathu kuti uyuyu walembetsa system imasunga zimene makina aja amene alembetsa ndeti kunena pano kunena kuti ife sili kunena kuti sizikuyenera kunena kuti tifuna tibwere tizaonena kuti inde mwatipatsa kaundula koma tifuna tionenso kuti mmene muli chani zimene tikufotokoza pano kunena kuti tapatsa kaundulayo tagwiritsa ntchito polembera kaundula ndi uyuyu tinanena ife kuti anthu alipo 7.2 million ndi takaoneni kuti pali mayina ena mwina amene munalabitsamo mkatima amene sameneka ayi kapena pali mayina ena amene amayeneka okhala mukaundula ife tachotsa tiuzeni ndi akatiuza zimenezo ife titengerano nkhani chapati pamenepo ndi achapeso na fotokozaso ikakhala ya audit palibe chipani chimene chabwera nkutiuza ndithu kuti tikufuna kuti tikabwera kumene koko mu system umo tizaone zakuti chizungu amati scope kapena chingerezi china amati terms of reference mukamamba audit makhandi ma terms of reference ndipo makhaso ndicho imene tikapanga audit tifuna tipeze ku is what the outcomes of the audit mapangiratu musanayambe audit ija zimene onena chairperson tikasasilandira zimene zija ife kuti okay all right zimene mufuna kupanga ndi zotere tizakhala basi kuchiganizira kuti tiyende mota